وصحبه ومن تبع هدايه أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. الأعمال صور قائمة وأرواحها وجود سر الإخلاص فيها. Perbuatan-perbuatan adalah bentuk-bentuk, adalah gambaran-gambaran, hanyalah sebuah casing wa arwahuha wujudu sirril ikhlasi fiha. Dan ruhnya semua perbuatan itu adalah wujudu sirril ikhlas, adanya rahasia keikhlasan fiha, yakni fil a'mal. Menyambung pembahasan bulan yang lalu tentang ikhlas, bahwa semua amal masih bentuk lahiriah saja, masih bentuk jasad saja. Semua amal ini perlu ruh. Salat ya bentuknya jasad. Tanpa ruh ya salat kita bisa menjadi wailul lil musallin. Justru salat itu menjadikan kita wailah, celaka. Sedekah kita ketika tidak diberi ruh ya justru akan menjadi bumerang bagi diri kita. Suami istri kita yang cantik, jelita atau ganteng misalnya, tidak ada ruhnya ya akan jadi bumerang, bahaya bagi kita. Disimpan sehari, 2 hari, 3 hari, 4 hari, membusuk jadi penyakit ya. Jadi ini kasus nggih. Walaupun bujune apa, walaupun istrinya cantik tapi tidak ada ruhnya. Maka semua amal itu hanyalah bentuk lahiriah saja. Masih membutuhkan ruh. Ruhnya apa? Wujudu sirril ikhlas. Wujud itu ada. Adanya rahasia keikhlasan. Maka membahas yang kemarin, ikhlas itu apa? Anal fakir, saya yang sangat butuh kepada ampunan Allah. Sa'altu Syekh Ahmad Marwazi bin Siddiq Al-Batawi Al-Makki. Saya bertanya kepada guru saya, Syekh Ahmad Marwazi bin Siddiq Al-Batawi anil ikhlas, tentang ikhlas. Beliau menjawab, aku bertanya kepada musnidu asrih, ulama ahli sanad pada zamannya, yaitu Syekh Abil Faid Muhammad Yasin bin Isa Al-Fadani. Syekh Yasin berkata, aku bertanya tentang ikhlas kepada guruku Syekh Umar Hamdan Al-Mahrisi. Dan juga kata Syekh Yasin, saya bertanya kepada Syekh Muhammad bin Abdul Baqi Al-Ansari anil ikhlas, tentang ikhlas. Syekh Yasin berkata, guruku kedua orang itu menjawab, kami bertanya kepada Syekh Ali bin Thahir Al-Witri, yang bertanya kepada Syekh Abdul Ghani Ad-Dahlawi, yang bertanya kepada Syekh Abid As-Sindi, yang bertanya kepada Syekh Siddiq bin Ali Al-Misjaji, yang bertanya kepada ayahnya yaitu Syekh Ali Al-Misjaji, yang bertanya kepada Syekh Hasan Al-Ujaimi, yang bertanya kepada Syekh Sofiyuddin Ahmad Al-Kushasi Al-Madani, yang bertanya kepada Ahmad Ash-Shinawi, ada yang membacanya Ash-Shanawi,
yang bertanya kepada ayahnya yaitu Syekh Ali Asy-Syinawi, yang bertanya kepada Syekh Abdul Wahhab Asy-Sya'rani. Syekh Abdul Wahhab Asy-Sya'rani penyusun Mizanul Kubra, Minahus Saniyah, wa Thaiful Minan, Tambihul Mughtarin dan lain sebagainya. Syekh Abdul Wahhab Asy-Sya'rani bertanya kepada gurunya Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti, penyusun separuh dari tafsir Jalalain dan juga penyusun kitab yang lain. Yang bertanya kepada Sayyidah Aisyah binti Jarullah bin Saleh At-Tabari, yang bertanya kepada Syekh Ibrahim bin Muhammad bin Shadiq, yang bertanya kepada Syekh Abil Abbas Al-Hajjar, yang bertanya kepada Syekh Ja'far bin Ali Al-Hamadani, yang bertanya kepada Syekh Abdul Qasim bin Basyakwal, yang bertanya kepada Al-Qadi Abi Bakar Ibn Al-Arabi. Abi Bakar Ibn Al-Arabi bertanya kepada Syekh Ismail bin Muhammad Ibn Al-Fadal Al-Asbihani, yang bertanya kepada Syekh Abu Bakar Ahmad bin Ali bin Khalaf, yang bertanya kepada Syekh Abdurrahman As-Sahmi, yang bertanya kepada Syekh Ali bin Sa'id At-Taghra'i, dan juga kepada Syekh Ahmad bin Muhammad bin Zakaria. Keduanya bertanya kepada gurunya yaitu Syekh Ali bin Ibrahim Asy-Syaqiqi, yang bertanya kepada Syekh Muhammad bin Ja'far Al-Khassaf, yang bertanya kepada Syekh Ahmad bin Yassar, yang bertanya kepada Abi Ya'qub Asy-Syaruti, yang bertanya kepada Syekh Ahmad bin Ghassan, yang bertanya kepada Syekh Ahmad bin Atta Al-Hujaimi, yang bertanya kepada Abdul Wahid ibn Zaid, yang bertanya kepada Imam Hasan Al-Basri. Imam Hasan Al-Basri ini ulama sufi di zamannya, muridnya yang terkenal semisal Rabi'atul Adawiyah. Qailan kullu rawin min riwayatih sa'altuhu 'anil ikhlas. Yang berkata setiap satu rawi ke rawi selanjutnya mereka mengatakan sa'altu syekh 'anil ikhlas. Aku bertanya kepada guruku, atau sa'altuhu 'anil ikhlas, aku bertanya kepadanya tentang ikhlas. Imam Hasan Al-Basri ini salah satu kibar tabi'in. Tabi'in itu murid para sahabat. Qala Al-Basri, berkata Imam Hasan Al-Basri, sa'altu Hudzaifah ibn al-Yaman. Aku bertanya kepada sahabat Hudzaifah ibn al-Yaman anil ikhlas, tentang ikhlas. Mahwa, apa itu ikhlas? Qala, menjawab sahabat Hudzaifah al-Yaman, sa'altun Nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Aku bertanya, kata sahabat Hudzaifah, kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam anil ikhlas, tentang ikhlas. Mahwa, apa itu? Rasul menjawab, sa'altu Jibril anil ikhlas. Aku bertanya kepada Jibril tentang keikhlasan. Mahu, apa itu ikhlas? Jibril pun menjawab, sa'altu Rabbal Izzah. Aku bertanya kepada Tuhan yang mulia tentang keikhlasan. Faqal, maka Allah menjawab, al-ikhlasu sirrun min asrari. Ikhlas adalah satu rahasia dari beberapa rahasiaku. Auda'tuhu qalba man ahbabtu min ibadi, yang aku taruh, aku titipkan ke hati orang yang aku cintai dari hamba-hambaku. Jadi ikhlas itu rahasia. Kini sampean takoni, saya duit ikhlas pora Pak Kaji, ikhlas pora Bu Kaji, rahasia. Nek sampean kondo aku ikhlas kok, ya berarti ora ikhlas. Wong ikhlas ki apa? Saya berjuang begono begini tidak demi amplop, tidak demi uang. Saya ikhlas saudara-saudara, ya berarti cok alamat ora apa?
ikhlas, wong ikhlas ku sirrun min asrari, rahasia dari beberapa rahasiaku yang aku taruh di hati orang yang aku cintai dari golongan hamba-hambaku. Qala Ibnu Tayyib akhraja Abul Qasim minat Qailasan fi musalsalatih. Berkata Imam Ibnu Tayyib mengeluarkan hadis ini, bahwa hadis ini dikeluarkan oleh Imam Abdul Qasim Ibnu Qailasan di dalam kitab musalsalahnya. Waqala hadis gharib, ini adalah hadis yang gharib. Gharib itu hanya diriwayatkan oleh seorang rawi, Hasan al-Basri Huzaifah al-Yaman, tidak seperti mutawatir yang didengar oleh beberapa orang. Wong arane rahasia. Wa kadza salsalah Ibnu Abi Asrun wa Dailami fi musnadih. Dan Imam Ibnu Asrun dan Imam Ad-Dailami memasukkan hadis ini dalam kitab musnadnya. Dailami punya kitab Musnad Al-Firdaus misalnya. Wa fi riwayatin, dan dalam satu riwayat, Sa'altu Jibril an ilmil batin. Juga aku bertanya kepada guruku tentang ilmu kebatinan ki opo. Ilmu batin itu apa? Apa telepati, apa telekinesis? Dan terus bersambung sampai kepada Rasulullah yang bertanya kepada Jibril tentang ilmu batin. Ma huwa, apa itu ilmu batin? Faqala sa'altullah an ilmil batin. Jibril menjawab, apa itu ya Allah ilmu kebatinan? Ma huwa, apa itu? Faqala ya Jibril, ilmu kebatinan itu huwa sirrun baini wa baina ahbabi. Ilmu kebatinan adalah rahasia antara aku dan kekasihku, antara orang-orang yang mencintaiku, wa auliyai, dan para wali-waliku, wa asfiyai, dan orang-orang terpilihku, auda'tuhu fi qulubihim, yang aku taruh di hati mereka. Fala yattali alaih malakun muqarrab, dan tidaklah bisa melihat ilmu batin ini malaikat yang paling dekat pun, seperti Raqib, Atid, atau malaikat muqarrabin tidak bisa melihat tentang ilmu yang saya taruh di batin para wali, para kekasihku, orang-orang yang aku pilih. Wala nabiyun mursal, dan tidak pula seorang nabi yang diutus. Bahkan nabi pun tidak tahu tentang batinnya apa seseorang. Andaikan tahu, itu pun karena diberitahu oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa qad saraha Sakhawi, dan memberi penjelasan Imam Sakhawi, bi anal Hasan lam yasma' min Hudzaifah bal malaqiyahu asla. Kalau menurut pendapat Sakhawi, Imam Hasan al-Basri ini tidak mendengar langsung dari Hudzaifah, dia mentadlis. Jadi koyo mono aku mendengar langsung dari Hudzaifah, padahal dia tidak secara langsung, karena tidak ada catatan Imam Hasan al-Basri ini langsung bertemu kepada Hudzaifah al-Yaman. Al-Yaman itu bukan orang Yaman nggih, aslinya orang Madinah, bapakane memang arane Yaman. Kaya wong Jawa arane Turki. Ya, memang wong Jawa arane Turki. Turki arane apa? Negara. Zarkashi ya arane negara nang Maghrib nggih. Zarqoni misalnya, ana wong arane Turki ana ora, tapi wong di Medono nggih, niku sebuah contoh. Warawi anhu mujma'ala da'fi, dan setiap perawi disepakati kedaifannya. Wal Hujaimi sarhad Daruqutni, dan juga Hujaimi, Imam Hujaimi menjelaskan riwayat dari Daruqutni bi annahu matruk, bahwa hadis ini ditinggalkan. Matruk ini apa? Wal hadis alladzi yakunu hadu ruwatihi mudhiman bil kizbi, yaitu hadis yang salah seorang rawinya dianggap berdusta. Ini caranya Imam Hujaimi, ya hadis matruk ditinggalkan. Tapi para perawi banyak pendukung-pendukung yang lain, ini ilmu hadis niku kaya ngoten. Menurut Imam
Al-Baihaqi sahih, cari Muslim ora sahih. Cari Imam Bukhari sahih, itu ada keilmuan tersendiri. Intinya hadis ini walaupun tidak sahih, tidak mengapa karena dipakai untuk fadhailul amal. Beda kalau untuk perkara yang halal haram harus menggunakan hadis yang sahih. Menurut Imam Hujaimi, Sharh Ad-Daruqutni menjelaskan Imam Daruqutni bi'annahu matruk, hadis ini ditinggalkan karena ada rawi yang dituduh bil-kidbi, berdusta. Intaha. Maka dari keterangan musalsal hadis ikhlas ini bahwa ikhlas adalah satu rahasia dari rahasia Allah Subhanahu wa taala yang dititipkan ke hati orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Paham nggih? Maka kata Mbah Soleh Darat, ojo rumangsa ikhlas. Jangan pernah merasa ikhlas. Nek sampean wis krasa ikhlas, aku ki wis ikhlas yo, kok isik di kok iki bae berarti ra ikhlas. Paham nggih? Jangan pernah merasa apa ikhlas. Mukane ono bahasa tasawuf al-ikhlasu tarkul ikhlas. Sing aran ikhlas kuwi ninggalke ikhlas. Kok ikhlas ora kuwi malah apa? Paham nggih? Ono peribahasa dalam ilmu tasawuf al-ikhlasu tarkul ikhlas. Padha ketika Mbah Saleh Darat mengatakan nek wis ngerti salat ki hukume wajib, mongko wajib ninggalke salat. Niku nek ngajine ora ana sanate, ora paham, ngaji kitab Mbah Saleh Darat seneng. Barang siapa yang tahu setelah ngaji syariat bahwa salat itu hukumnya wajib, maka ia wajib meninggalkan salat. Maksudnya wajib merasa dia telah melakukan sholat. Walaupun wis sholat kon rumongsone durung sholat. Nek sampean kan ora sholat tapi rumongsone apa? Contone ketika assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, lah kok kon istighfar. Setelah selesai sholat kok kon astaghfirullahal azim. Kuwi pantese bar zina, pantese bar maling, pantese bar keplek nggih. Mulai nang omah astagfirullah. Pantese bar nyawang cewek bunjengan katok apa celana daleme astagfirullah. Abar salat kok tuntunane kon astagfirullah karena dari takbir sampai salam mungkin apa pasti ada kemaksiatan di dalam diri kita. Entah kuwi mengangankan duniawi atau entah mengangankan hadisun nafsi, bujukan-bujukan pembicaraan nafsu. Niku maksudnya nek wis salat kon rumangsa aja salat. Sama ikhlas ya kok kuwi al-ikhlasu tarkul ikhlas. Lan aja rumangsa bisa gawe amal. Nek kowe bisa ikhlas harus merasa bahwa engkau ini tidak bisa membikin amalmu. Wallahu khalaqakum wama ta'malun. Niki ayat Al-Quran yang berhubungan dengan ilmu haqiqah. Bahwa Allah lah yang menciptamu dan mencipta segala perbuatanmu. Sampeyan salat niku ciptaane, nyambut gawene utawa perbuatane sampeyan sendiri atau perbuatan ciptaan Allah? Hah? Lah kok sampean rumangsa salat niku bodho napa mboten? Mukane Kanjeng Nabi kene salat sregep afala akunu abdan syakura. Salate para wali, para nabi niku tanda terima kasih. Maksudnya priye? Ya Allah, saya terima kasih. Tanganku dijadikan tangan panjang untuk menolong fakir miskin. Ya Allah, terima kasih punggungku engkau jadikan punggung yang rukuk kepadamu. Terima kasih keningku, batukku, ya Allah engkau jadikan batuk yang mau, kening yang mau bersujud
kepadamu, aja rumangsa sujud. Menes kowe lara vertigo, sujud blundung kowe. Apa ana wong lara vertigo ning sujud sisan jenglet walit niku ana. Senombo tekan Jerman tekan Dindira mari. Akhirnya wis nyerah mangan brambang putih bae. Sedina ping 3 saben tak mangan. Mari saiki nek sujud wis ora glundung padahal preksone tekan Jerman tekan Singapura ora marine karo brambang putih. Tapi rung tentu ketika sampean lara vertigo mangan brambang putih mari. Sing gawe mari sapa? Nah, ini kudu ngerti, paham nggih? Lorone padha dubati padha siji mati kok siji apa? Wong sing gawe mari niku Allah, dhewe niku mung apa? Paham nggih? Jadi salate para wali niku sebuah tanda terima kasih. Matur nuwun ya Allah nyeng diwehi salat. Paham nggih? Nasalmul haqiqah ketip kaya ngoten. Lan aja rumangsa bener. Wong niki nek rumangsa bener berarti ra bener biasane umume. Nabi niku wong bener napa mboten sing jamin Allah maksum anil maasi. Direksa, dijaga dari maksiat. Apa ada doa mereka yang merasa baik? Dongane Rabbana zalamna anfusana. Nabi Yunus inni kuntu minal zalimin. Kanjeng Nabi mastata'tu, aku tak mampu. Tidak ada. Jadi aja rumangsa apa bener ing dalem ngamal. Walaupun andaikan amalmu wis bener, ya syariate cocok, ya fikih cocok, syarat rukune apal nglothok nggih, batal. Maneke sampean faham, tapi jangan pernah merasa dhewe niki bisa ngamal. Maka dadi niat kang sahih iku Allah wa billah wa minallah wa ilallah. Kata Mbah Soleh Darat, maka niat yang sahih yang ikhlas itu hanya Allah, sebab pertolongan Allah dari Allah dan untuk Allah. Minallah ilallah. Tegese kelawan Allah lan krana perintah Allah. Ikhlas itu hanya karena Allah. Ilahi anta maksudi. Hanya karena nglakoni perintah Allah. Manut ing Rasulullah lan saking fadhole Allah. Ingat ketika kita bisa beramal harus merasa kita memperoleh anugerah Allah. Bukan kita lantas beramal lalu meminta anugerah dari Allah. Paham nggih? Maka no hadis kudusi, sungguh aku malu ketika orang menengadahkan tanganku lalu aku tidak memberinya. Allah itu malu nganti kowe ngangkat tangan Allah rangei. Paham nggih? Coba ente ngangkat tangan sen. Wis diwehi, paham ora? Hah? Allah ngei kowe ora ngangkat tangan bisa ora? Hah? Kok takok nyong wis alamat diwehi kowe, paham nggih? Akeh wong diwehi wirid diwehi apa ora damalke misale. Tangane gelem nyadong niku wis diwehi kok paham nggih? Wong donga pirang-pirang dikoleksi otok ya ana. Donga sugih, donga iso nyaur utang, lakonane sungkan. Arang Allah ora pak ngei. Kowe iso nyadong niku wis diwehi asline. Darake nyadongke tangan niku ora butuh miliaran, ha? Sikutmu protol tuku 100 juta kira-kira Sam. Hah? Ayo. Paham nggih? Niku sebuah contoh saja. Ketika engkau bersila lalu menengadahkan tanganku, kok aku nganti rangei nyong isin. Nah, tapi pertanyaan ini kok nyora wewe. Ini karena orang bodoh tidak tahu anugerah Allah. Paham guys? Andaikan gue ndonga ya Allah saya minta permen. Akeh permen nang warung, tinggal gue nang warung njaluk siji cok wehi.
Ora ya tuku. Duwite nang sakmu ya ana wis disediani nggo tuku permen. Sing ngeki sapa? Andaikan Allah ora ngersake kowe entuk permen ya metu ring gilit cekel polisi kowe. Paham nggih? Niku sebuah contoh saja. Maka ketika kita bisa sholat, aja rumangsa sholat. Itu adalah pemberian. Banyak orang yang tidak ingin sholat, tapi dia sholat. Ya sering aku ngerasake. Aku semobil karo kiai-kiai sepuh, habaib sepuh. Ora pengin sholat aku. Saya pinginnya kodo karang langganan kodo nggih. Nah, tapi karang sak mobil niku tuh ngejak sholat, ora pengin bawa kula sholat. Paham nggih? Kula sak mobil karo wong bedek kabeh, di supire tekan mburi wong ra petho kabeh. Dijak sholat angel, asline aku pengin mendek sholat, akhirnya ora sholat. Ora diparingi, kok kudu dirasake, paham nggih? Nah Allah raparing bukan ketika Syekh Abdul Qadir digoda karo iblis ana rabbuka faqad abahtu lakal muharramat. Hei Syekh Abdul Qadir, sayalah Tuhanmu, awakmu dirimu melakukan keharaman ki serapopo. Maka Syekh Abdul Qadir mengucap a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Aku berlindung dari godaan setan yang terkutuk. Maka ketika itu iblis menjawab, ya Abdul Qadir, najauta minni bi'ilmika bihukmi rabbika. Engkau selamat dariku, dari tipu dayaku, bihukmi rabbika, sebab engkau tahu hukum-hukum Tuhanmu, wa fiqhika, dan kedalaman kefahaman agamamu, fi ahkami manazilik, di dalam kuatnya kedudukan-kedudukan ilmu thariqahmu. Syariatmu kuat, thariqahmu ya kuat. Walaqad adradu bimithli hadhil waqi'ah sab'ina min ahli thariq, dan sungguh aku telah menipu daya para ahli thariqah 70 orang dengan cara seperti ini. Ini ucapan iblis, ini ucapan dusta. Nah ahli thariqah temenan, oh setan klenger nggih. Sing kondo bahwa wong ahli thariqah nang zamane Syekh Abdul Qadir niku wis ditipu iblis sebanyak 70 ahli thariqah. Niku hadis mono dhaif apa maudhu? Dhaif mending saya kena dipercaya. Paham nggih? Wong sing kondo iblis engko aja melu thariqah engko ketipu iblis. Iku sing kondo sapa? Iblis. Paham nggih? Nek kowe ora ono ahli thariqah ketipu apa? Setan. Iku arane tu ahli thariqah. Orang yang mengatakan ahli itu harus ahli. Contoh, saya ini kuliah ilmu perbandingan hukum. Yo yang mengatakan saya berhak menyandang gelar S3 dalam ilmu hukum, ya para ahli hukum. Andaikan 1000 tukang nyablon lalu mengangkat saya jadi ahli hukum, saya jadi ahli napa mboten? Paham nggih? Lawa iblis kok iso ngei plakat ahli thariqah. Memang iblis mursyid. Memang iblis ahli. Ini hanya ucapan tipu daya iblis. Yang kemudian banyak konco teman-teman ustadz yang salah paham. Pak melu thariqah di engko ndak ketipu karo apa? Zamane Syekh Abdul Qadir bi ahli thariq. Ahli thariqah nggih. Wis ketipu 70 wong. Saiki po ora wis 7 juta. Di matematika dhewe apa saiki ora ketipu kabeh, padahal itu ucapan apa dusta nggih dari makhluk yang bernama iblisul lain. Apa jawab Syekh Abdul Qadir? Syekh Abdul Qadir ngalim fikih napa mboten? Syekh Abdul Qadir alim fikih atau tidak? Beliau mazhab mufti, bahkan mazhab Syafi'i dan mazhab Imam Ahmad Ibn Hanbal. Secara fikih, secara ilmu thariqah, beliau penerus dari thariqahnya Syekh Abdul Qasim Junaid al-Baghdadi. Kurang opo? Memang wis lengkap, tapi jawab Syekh Abdul Qadir li rabbiyal fadlu wal minnah. Itu semua karena anugerah dan karunia Allah Subhanahu wa ta'ala, bukan karena
fikihku yang menguasai 4 madhab, lalu aku menjadi 2 mufti dalam madhab Syafi'i dan Hambali. Bukan karena aku seorang mursyid dalam thariqahnya Syekh Abdul Qasim Junaid al-Baghdadi, bukan. Li rabbiyal fadlu. Nah, itu semua karena anugerah dan karunia Allah. Ojo nggawa aku nggih. Wis nggawa aku ya wis bubar nggih. Nejo ketemu maring Allah, hanya bertujuan berjumpa dengan Allah. Intinya tujuan tertinggi hidup itu ilahi anta maksudi. Wallahu a'lam. Paham ya? Jadi ikhlas niku cara ringkese rahasia. Amal dulu baru apa ikhlas, dan ikhlas itu pemberian Allah. Auda'tuhu, yang aku berikan, qalbaman ahbabtu min ibadi, yang aku berikan di hati orang-orang yang aku cintai dari kalangan hambaku. Sudah lakukan saja. Nanti yang memberi keikhlasan itu siapa? Allah. Sing penting nek sampean si rumangsa si merasa ikhlas, berarti cok durung apa ikhlas. Ora usah mikir ikhlas para ora, lakoni mawon, sedekah mawon sing akeh. Sapa ngerti salah sijinya malen dhewe ana sing apa ikhlas nggih. Sama ilmu batin ki apa? Ya ilmu sing dirahasiake Allah antara diri si kekasih itu dan antara Allah sendiri. Bahkan para nabi, para malaikat pun tidak tahu nggih. Dadi nek kowe ngriwayatke hadis iki bisa loro nggih. Musalsal bertanya tentang ikhlas, musalsal bertanya tentang ilmu batin. Silsilahnya sama. Paham nggih? Apa itu ilmu batin? Yaitu ilmu rahasia antaraku dan para pecintaku dan para kekasihku dan orang-orang yang terpilih yang aku pilih. Auda'tu fi qulubihim, yang aku taruh di hatinya. Fala yattali alaihi malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun, dan tidaklah seorang nabi atau seorang malaikat mengetahui ilmu batin yang aku taruh di hati para kekasihku. Paham nggih? Jadi cara ringkese nek ikhlas wis dhuwur niku ora rumangsa apa ikhlas. Makanya ada Rabi'atul Adawiyah, atubu min qauli la ilaha illallah. Aku bertobat dari mengucap la ilaha illallah. Lalu orang-orang syariat mencap Rabi'atul Adawiyah telah murtad. Tobat kok dari mengucap la ilaha illallah. Tobat itu dari apa? Maksiat. Padahal maksud dari sastra puitis dari pecinta besar Sayyidah Rabi'atul Adawiyah, kemarin aku ngucap la ilaha illallah, aku merasa itu ucapanku, itu zikirku. Padahal kata Allah, la ilaha illallahu akwali, la ilaha illallah itu ucapan Allah atau ucapan manusia? Kok tak aku ucapanku, ucapan Allah yang sangat mulia dideleh nang lisanku. Terima kasih ya Allah. Wingi-wingi aku nganggep, kemarin-kemarin aku anggap la ilaha illallah ini rekodoyoku, hasil usahaku. Lesan mengucap la ilaha illallah, lesanku, ternyata itu pemberian Allah. Dan la ilaha illallah itu ucapan milik siapa? Kok tak aku ucapanku, ya aku bertobat dari kegoblokanku di masa Allah lalu. Jadi lisanmu muni la ilaha illallah wis keparing. Mungkin ada yang dari kecil sampai mati pisan birung tahu ngucap la ilaha illallah. Enten apa mboten? Ana apa ora? Ada atau tidak? Banyak. Paham nggih? Jangan mukane ngrungokke ucapan ahli sufi niku, as-sufi was-sufiyah iki aja dipangan apa mentean. Mosok atubu min qauli, aku wis tobat ora pak muni la ilaha illallah. Pedungi wong ora kowe. Wong Rabi'atul Adawiyah menjadi pujaan karena wayah kuwi tabiin.
penerusnya akeh sing disembelah gara-gara akeh wong salah apa paham. Imam Suhrawardi, Al-Maktul, Fariduddin, Al-Attar, Al-Hallaj. Saiki kowe muni kowe nang langgar serampange wong. Ana atub min qauli, aku bertobat dari ngucap la ilaha. Niki arane wis ora rumangsa, paham nggih? La ilaha illallah itu kan hisni. La ilaha illallah itu ucapane Allah. Paham nggih? Fa'lam annahu la ilaha itu Al-Qur'an. La ilaha illallah itu ucapan manusia apa ucapan Allah? Lah kok kowe ngucap aku nembe muni la ilaha illallah. Oh, njaluk ganjaran apa? Lisanmu akeh wong pak mati njaluk ditalkin la ilaha illallah ora bisa gara-gara pembuluh darah di kepalanya sudah pecah karena tekanan darah tinggi. Awal tok. Paham nggih? Karena Allah tidak kasih. Ana sing wis perlu sebulan donge pak mati kok jelas la ilaha illallah mati nyenengke sing urip. Ana kathah kok kuwi. Paham nggih? Parah loro donge pak mati kurang 1 jam. Tolong saya dituntun baca la ilaha illallah, ayo Pak, la ilaha illallah, la ilaha illallah mati. Kok jelas? Paham nggih? Karena Allah kasih itu ucapan yang mulia itu. Jadi lisanmu bisa muni la ilaha illallah, itu sebuah fadhil, aja diaku. Nah, kalau masih diaku ucapanmu la ilaha illallah Pak metu keramate, Pak metu syafaate ya angel. Paham nggih? Pak dibenteng dari segala mara bahaya ya angel, ora ono ruwe yo. Niku paham nggih? Jadi metu ora usah tembaya dadi wali. Ana atubu min qauli, aku bertobat dari kan ngaji hikam. Paham nggih? Kafir kowe, murtad kowe. Tobat ki apa? Ki dosa, tobat kok ngucap apa? Nek sing ngomong aku ora disembelah. Sing ngomong kowe sok di apa? Sing ngomong saya Junaid Al-Baghdadi sebelah ora. Aduh, saya Junaid ilmune wis ketip nek ngomong kudu diterjemah. Saya ngomong murid Syekh Husain bin Mansur Al-Hallaj, kerjane dol kapuk ilah-ilahan sebelah. Oh, tapi wali besar. Wali kutub nggih, tapi secara zahir Al-Hallaj ini kerjane dol kapuk. Ngomongnya ngada-ngada ya. Syekh Junaid omongannya padha kok kuwi, tapi kok durung mati. Ya karena makom keilmuannya wis masyhur, bukannya kowe nek ngalim niku kok diperkenal ke sisan. Dadine wong ora gampang suudzon nggih. Ana orang ngalim ya. Orang ngalim meneng bae apa. Ora usah tiru-tiru sing apa. Paham nggih? Jadi maksudnya hikam kaya ngoten, aja rumangsa gawe ngamal. La ilaha illallah niki bahkan afdhalul amal. Amal paling top niku nek ora ana la ilaha illallah, semua amal sirna napa mboten? Aja rumangsa. Saya mengucap la ilaha illallah. Saya bertobat. Sing bener bre. Saya diberi ucapan la ilaha illallah. Siapa yang memberi? Aku dudu ngomong la ilaha illallah, tapi aku dikersake diparingi ngomong la ilaha illallah. Harusnya mukane para nabi wali niku nek ibadah Kanjeng Nabi sujud nganti telapakane abuh ditakoni Aisyah, lha jenengan niku dijamin surga. Kenapa ibadahnya mengira tahu turu nganti telapakane abuh? Afala kunu abdan syakur. Apakah aku tidak boleh menjadi hamba yang berterima kasih? Niku makom tertinggi. Paham nggih? Salate sujud terima kasih. Tangan bisa nyadong niku terima kasih. Aja ngrasake penak. Mugane kowe sering kula kandha umurmu nek si 40 tahun mengisor, apa-apa paling dicatet. Ente saya mau ketemu Rizkon langsung nitik kuwi Rizkon ora. Tapi kowe umur swidak nek iki sapa sih ya?
iki sapa sih ya? Kok raine nang kaya nitik, tapi kok kaya seji. Itu wis lumrah, makane pelajaran niku dicatet. Silsilah simbahmu kowe amene apal. Misale kula Taufik bin Ahmad Asyikin bin Muhammad Amir bin Ahmad. Apal kula saiki, mungkin usia 60 tahun saya loadingnya harus lebih lama lagi. Mugane tak cateti. Simbahmu ya amene wis gilingan umur swidak tak kaya putumu. Kalen le. Dipumpung urung kalen, pala ngoti apa? Catet. Niku krana Allah ora pak paring. Paham nggih? Oh, saya banyak punya guru, namanya sendiri wi kelalen sangka tuwa pikune. Dina kelalen. Tapi kitab kok ora kelalen. Ngene maca kitab pintere kok nerangne penak. Maca tafsir Munir yo ngadep dhewe. Mau takok meneh, aranmu sapa? Taufik, Mbah, maca meneh bismillah. Aranmu sidone mau sapa? Kok bisa maca kitab kok ora apa? Kuwi kula ngadep dhewe. Wah sing paling gawat nganti ya ngapunten nggih, nguyuh ra krasa. Si mulang nyong kok nguyuh. Lambah-lambah. Kuwi nek duwe guru kok wingkar napa mboten? Nang atiku gene nguyuh. Aku wis tekan kolah burung iki. Hah, ora ngeri kowe. Nyong sing ra nguyuhi kowe ya apa? Nanti beliau dalam sakitnya dimaca kitab buang air kecil ra krasa ya dius langsung ngundang santri Kang digotong Kang gotong goreng bola dicewoki karo santri ini ya nyora ping loro kok kuwi saya yakin sampean sik ra gelem kok kuwi nggih niku santrine gendeng dicewoki ganteni sarung jiko meneh nggone dipel diwedak ngaji meneh terus ke nek guyu dhewe oh aku ki jebule rung tekan kula tapi kowe takok kitab apa bae paham tenan. Amriti sing gampangane ngapalke cilik niku sik apal. Alfiyah isih. Maca tafsir Munir sik benak, tapi engko takok. Nang di umure wis 100 durung. Ya durung Mbah Yai. Oh berarti sik kurang akeh kok. Oh Allah ora paring, tapi diparingi ilmune ora apa. Niku umur, paham nggih? Apa niku peparing maksude. Niku sebuah contoh. Kamu la ilaha illallah muni, penak saiki waras kok. Cacak ngesuk diwe lara untu kok. Rasa sing lara bangsane parah-parah wis ah. Hah? Arangel, paham nggih? Wis sariawan radang. Makane maksudnya Rabi'atul Adawiyah, aku bertobat dari mengucap la ilaha illallah. Maksudnya kemarin aku urung ngaji karo Imam Hasan Al-Basri iki, saya anggap la ilaha illallah ini ucapanku ibadahku, nek aku panjal opah karo sing gawe urip. Kowe muni la ilaha illallah wis opah ngungguli donya saisine. Kan wis kowe rumangsa kuwi opah sing sirrun baini wa baina ahbabi, rahasia antara diriku dan orang-orang yang mencintaiku akan muncul. Paham nggih? Niku kaya ngoten. Makane carine Mbah Saleh Darat ojo rumangsa ikhlas. Jangan merasa ikhlas. Hati-hati rano salah nggih, jangan merasa bisa berbuat, bisa sholat. Nang lisan biasa ilmu kaya ngoten iki delen nang ati nggih. Wis salat loro nggih wis, tapi atine aja rumangsa bareng nglakoni salat. Nyongki disolatke karo Gusti Allah. Maksudnya saya ini diberi salat oleh Allah. Saya tidak bisa salat tanpa pemberian anugerahnya. Sampeyan tau ngaji Quran ora? La ilaha illallah niku kalamullah bodho. Lah kok dengan lancangnya kowe ngesuk muni ucapanku bodho ora? Hah? Ku ucapane Allah sing diwekehke nang lisan yang hina ini, sing diwekehke nang ati iki, hati bergetar mengingat dikau, kata Rabi'atul Adawiyah. Itu semua aku tak berjasa. Karena Rabi'atul Adawiyah tahu siapa yang menggetarkan hatinya, siapa yang menggerakkan lisannya, yaitu Allah Subhanahu
Ibadah para aulia niku hanya refleksi dari rasa terima kasih, ora panjalo opah, ora mikiri swarga apa neraka nggih, niku sebuah contoh. Karena ikhlas ini rahasia, ada beberapa kiat agar kita mencapai keikhlasan. Maka nuturaken Syekh ing barang kang nulungi maring ikhlas niat kelawan pengendikane iki. Maka kata Mbah Saleh Darat, maka Syekh Ahmad bin Athaillah memberi tip strategi bagaimana kita mencapai keikhlasan. Cara saja untuk obo keikhlasan. Salah satu caranya yang pertama, idfin wujudaka fi ardil khumul. Tegese idfin, pendamlah wujudaka, keadaan dirimu fi ardil khumul, di dalam bumi yang khumul. Bumi yang apa? Bahasa Indonesia apa khumul ini? Sing rapet, sing tersembunyi, sing terselubung, gampangane nggih bumi sepi. Maksudnya apa? Agar engkau bisa menumbuhkan ikhlas, idfin wujudaka fi ardil khumul. Pendamlah siapa dirimu pada bumi yang rapat, bumi sing apa khumul niku dikemuli, kira-kira wong apa ora ngerti. Tegese priye? Salah satu cara untuk membantu ikhlas adalah dengan mengumpetkan atau menyembunyikan siapa sejatinya dirimu. Kaya akeh para aulia dibuntel dengan penyair besar. Asline aulia tapi dibuntel dengan jualan kapok. Asline aulia tapi dibuntel dengan maestro pelukis kaya Raden Saleh, sehingga kewaliane niku ora ana wong dongeng. Sing didongengke malah apa lukisane. Paham nggih? Wong sing bahaya didongengke kewaliane jebune udu apa? Sampean nggih. Sing didongengke juragane padahal apa? Kekasih Allah. Sing didongengke juragan batike jebune kekasih Allah. Imam Muslim ya adol kain. Imam Hanafi ya adol kain. Dibundel ketika dene adol kain ya wis kaya wong biasa nang pasar. Niku nggo membantu apa keikhlasan. Ora usah ngetok-ngetok kesalehan nggih, makane kula paling kurang srek kalau ada orang pasang status pamer apa kesalehan. Ayo tahajud mumpung masih diberi umur. Nah apa? Mari serentak tahajud misalnya. Alhamdulillah malam ini saya tahajud berjamaah dengan istri. Ya apa? Detekke apa? Seorang ikhlas lah mbuh tahajud temenan mbuh kopas status wong nggih. Saya kan usum kok kuwi. Aniku sak angel ngomong sing seneng pamer status kesolihan kon ikhlas niku cak angel. Makanya idfin, simpanlah wujudaka, keadaan dirimu atau adanya dirimu fi ardil khumul, di tanah yang rapat tertutup. Logikanya biji yang disebar karo biji yang ditanam sama-sama tumbuh kuat pundi? Kuat yang ditanam, nek disebar katok moto ora bejo-bejo totoli apa? Ayam nggih. Apa maksud idfin wujudaka fi ardil khumul? Pendamlah dirimu di tanah yang rapat, tanah yang tidak terlihat. Insyaallah 11 bulan depan masuk bulan Ramadan, pengumuman menyusul. Kalau keadaan sudah aman, insyaallah di Masjid Jami' Tegal Sari. Kalau menurut pemerintah, kita kan pokoknya ngikut pemerintah nggih. Menurutmu aman, tapi cari pemerintah raman ya wis apa? Anut ati Allah wa ati'ur Rasul wa ulil amri minkum. Taat kepada Allah, kepada Rasulnya, dan kepada pemerintah. Asal perintahnya ora apa? Maksiat nggih, tapi perintah maksiat ya dia tidak boleh ikut. Lastai etuhum
kon nang omah niku ora perintah maksiat nggih. Paham nggih? Ora entuk kumpul-kumpul, ora entuk resepsi, dudu ra entuk nikahan, dudu nikahan entuk sing ra entuk apa? Ya sanut resepsi pancen dudu rukun apa? Apabila bulan depan kondisi menurut pemerintah ini sudah aman, insyaallah berarti acara di Tegal Sari jadi buka bersama. Tapi kalau jujur nggih niku nek guyon, tapi sampeyan aja tersinggung nek takoki aku yang pengine corona terus bae asik. Seneng ayem sungkan nemoni tamu alasane mulai di corona. Asline ya ngaji libur, kuliah libur. Paham nggih? Niku nek kula, lha nek sampean saya bangsa ODP mumet nggih. Kaya biye zaman ninja ribut nggih. Nyong iso tuku mobil gara-gara apa? Ninja nyong iso tuku corona, akeh wong wedi mati kan. Domoro njaluk donga nyong entuk duit akeh iso tuku mobil nyong ndonga muga-muga ono ninja terus. Jebule kok ninjane wedi. Bubar ya wis mangko. Bubar nggih. Niku sebuah apa? Kabeh niku tergantung cara menghadapinya. Mung sampeyan aja tiru aku nggih. Kula seneng kuliah online, ngaji online. Bojo anak tak ngejak jalan-jalan. Aja no, siame apa? Isi raman. Nding paham nggih? Ya muga-muga cepet lalu semoga tapi nganggo seneng rasa digawe apa pusing nggih sampean ODP iki maksude orang duwe penghasilan dudu orang dalam apa pengawasan nggih. Paham nggih dan tetap jaga kesehatan, makan buah-buahan wong nang rumah sakit ya diobati kan di vitamin C karo vitamin E nggih. Ora diobati 14 dina mari dhewe wong virus corona niku kan lemah 14 dina. Sing ngeri kanker nggih, nek kanker sak matine, TBC ya cok sak apa matine, demam berdarah ya cok sak matine. Corona kan pancen coronane urung palunga kok wis mati sik, paham nggih. Nek 14 dina kuat ya kemari raka iki saham akeh sing wis apa mari asal jaga stamina kesehatan, banyak makan buah-buahan atau makan cari yang vitamin dari buah-buahan baik vitamin C maupun terutama vitamin E dan C dan tetap jaga kesehatan dan semoga ini cepat berlalu dan kita bisa buka bersama di bulan Ramadan. Andaikan belum bisa pun ya akhirnya kita bisa berpuasa lebih khusyuk di kamar masing. Ini foto lalu foto nong silaturahim sekal polisi pura muka dilarang. Nek foto si ono corona geger nggih wong bakdo silaturahim bakdo salaman. Paham nggih? Dan dengan musalsal ikhlas ini saya ijazahkan keikhlasan kepada yang mendengar baik secara langsung maupun tidak langsung. Semoga keikhlasan yang diajarkan guru saya dari guru-gurunya orang-orang yang ikhlas menetes ke hati kita sehingga hati kita diberi setitik rahasia dari beberapa rahasianya dan kita digolongkan kekasihnya. Walaupun sebenarnya kita ini para pendosa tetapi bersambung hati kita kepada para kekasih Allah min ahlil ikhlas yakni minal mukhlisin orang-orang yang ikhlas. Dan keikhlasan dari Rasulullah turun-temurun kepada guru-guru sampai guru saya yang bertanya tentang ikhlas dan ilmu batin. Ilmu batin ya sama dengan ilmu
ikhlas nggih saya ijazahkan kepada yang mendengar baik langsung maupun tidak langsung. Nah, muni ajastukum sampean muni qabilna nggih. Jadi mulai ngesuk ibadah iso ikhlas. Amin nggih. Mulai besok sedekahnya biar bisa ikhlas. Ikhlas itu apa? Rahasia. Paham nggih? Ringkese. Kok ikhlas pura amat rahasia cerita kok. Nek sampean biasa ngomong delelek ya ikhlas pura ora wis kok kuwi gampang. Tapi yo kuwi mesti nglarake wong malah cok didine maksiat nggih. Ikhlas pura usah takoke rahasia. Ikhlas pura ci rahasia. Paham nggih? Wis penting lakoni dan biar itu menjadi rahasia para kekasih dan kekasihnya, rahasia dirinya dan Allah Subhanahu wa taala. Dan semoga keikhlasan dari Rasulullah hatinya keturun ke para sahabat khususnya Hudzaifah al-Yaman ke Imam Hasan al-Basri kemudian sampai ke Sya'bil Faid Muhammad Yasin bin Isa al-Fadani Makkah kemudian kepada murid-muridnya sampai kepada kita. Keikhlasan itu yang menjadi rahasia antara Allah dan orang-orang yang dicintai Allah. Ajastukum. Al-Fatihah. Mari kita tutup majelis kita. Ya Rabbana a'tarafna bi'annana qtarafna asrafna ala ladha fatub alaina taubah wastur lanal wa aminir waghfir Rabbi wa mau wal ahli wal wasairil wa kulli din aw jiratin wal muslimina ajma' fadlan wa judan manna bil mustafa rasulin sallallahu wa sallam rabbi wal ali wa sahbihi walhamdulillah fil bad'i wa tanahi